اپنا فکر کرو دن بچانے کے لیے۔ Mot bekkún laibo né de. موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، تم اپنا فکر کرو دن بچانے کے لیے۔ Kúle bekkúnottún zo foribo, ere ere zargói, dada giyé goi, pordada giyé goi, baf giyé goi, ma giyé goi, giyé de. Tuáñr montú dhokkor dhokkor hára tuá dorfara ban dorfara dorfara mori zargói. Aijjó kintu tiya tiya doulot doulot hoi moror. Allah tuáñr tokdir ammare ziyán leká asé, tuáñre gór foóñsai dibo. Dibo né de Allah ye? Ó Zammoinna zelar musolman ókkol, mal doulotore sibi dóri aró Allar rastar maze melattún, din cíkattún, Allar rastar maze jihad gorattún, Allar muhabbotottú aró Allar Rosulor muhabbotottú aró mal doulotor muhabbot bec no goijjó. Allah hoódde tore daháin, tore daháin, daháin Allah duniyar maze. Ó na, buzó ba. Tóile ó bái, nekkar manúic ókkol hoitte zaibo koi? Ósin mitta botkar gún eçé táka zaibo, saiyó ikká. Ikká zaa forte, ikká zaile kene óibo bái, añára bekuf óibo na, salak óibo. Bái o muhtaram buzurgo dusto, ela bafor muhabbotor hotá buzí faijjó na? Wa abnaukum, héndilla bafottún fuar muhabbotottú aró Allah ar Rosulor muhabbot, jihador muhabbot beci ówa foribo. Yottu aró bái? Héndilla bafor fuar muhabbotottú aró, héndilla bafor muhabbotottú aró fuattún tin nacla muhabbot beci ówa fore. Ela yó fuattú yó, fua bafottú yó, fuar muhabbotottú aró Allah ar Rosulor muhabbot, Allar rastar maze jihad gorar muhabbot bole beci ówa foribo. Añára kúli óile buzí fariba. One biya cádi fuare goráito sór, córiyote hoódde tuáñr fuare biyar maze maik no bazaiyó, sound no bazaiyó. One de, tuáñr bafe hoódde no, añí zoutok loiyum. Zoutok hoilé buijjó né? No buzé wa. Añí agori zobbo tiya loiyum. Bolod beci to giyé de, ki beci to giyé de bái? Bolod beci to na, añára kurbainna bolod. Ar futuinnare ki diba, ó diba kurbainna bolod beci diya. Iba ki beci de ze? Kurbainna bolod. Añára honikka no beso kurbainna bolod. 10 lak tiya no olo, melal na 1 lak. Eta ful tuli diya tiya 2 lak, sarar maze ful tuli diya sat. Ó doiyusor fua doiyus, sarar to ful tuli diya maze tiya 2 lak kiyólla loili de? Ar zobbo dile de niki? Tor fuaye tare der fu, tare ziyar hor algaibo, tar maze ulta ke tiya diya fore. Hotá doro ówa zar niki? Hotá iín óile doro óibo. Tare der fore tor fuaye aiyasi goribo, tottú tare der fore na tiya diya fore. Tor fuattú beçi lagedde, tare ziyottu naik lagedde ar fore. Ar futunnare ki diba, iín jaiz jinis, onorar ona no kiya mator? Ona, hon muftiye jaiz diye, hon muhaddese jaiz diye, ose onorare? Murubbi sáb, onora ho, kiyá iba lon nan jaiz asé né? Onora jaiz no táile asé nan gori hénni koi de. Mogor Allah boi tákon kiyangor maze ki hola hola rod de. Jaiz asé né? One tiya magor goribor der fua, 18 bosór furai aró 22 bosór ói giyé goi, cúna sábor górot boi roiye, beça no faile guna hát óibo. Tiya loi aró dahái de uitar diye naik no faibar rasta tattú guna no óibo. Óibo na bái? En bisara ta sona daktar loi bole tare. Allahu Akbar, e koum bole kamiyab óiye. Iín bekkún Hindur rosom duniyar maze. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Bafe ki hoór? Ó fut, biya cádir maze wahayati no gore. Tor hórottún diyé de cíccun loi razi ó goi, kúcir sáte ar hodún no magis. Fuaye hoódde añí maiddúm, añáre tiya hé dun dile añí biya goijjúm de. Ela fuattún, bafe hoódde fua bosó óni no fare, añár fua biyar maze bidu dhaháibo. Sóijjo ókkolore nica faní hábaibo. Hotá buzón na de, ela ar uggwá císti óile. WY bóle, moloi uggúa sáf gorí soliré mottor, óde moloi re WY r ham goré. Edin na bóle ek zagat manúic hodún boiccé, Allah moloi re de sáf gorí sola de, ar hotá hoiccé de. Hóde moloi mosúr sáf gora 2-3 bosór de óde kile solor hone óibo. Hóde WY r ham goré fa Allah hóde. Saikel ó no goré, bazarottú mas kinaiyó no goré, hasmila ó no goré, saár duanot buáiyó no goré, soskara gorér bóle. Ó bazi ókkol, Allaye hóde man lahul maula falahul mulk. Banda añáre dóri taá diye, añí toré asmanottún tiañ siri siri diyum hóde Allaye. Allah WY r ham goillé bát hába de niki de? Hóorottú tiañ re tará bát de niki, hoó na? Yar agor maincé mela no goré. Moloi uggúa sáf gorí solilé mottor, ya, eçé hodún kurta gat diya maincé ki gorér? Hodún jubba gat diya maincé gorér, hodún maincé eriya, ar hodún kurta gat diya maincé ham ín gorér. Aró bóle bazi, ulda giyar de, ulda giyar hoilé buijjó né onora? No buzó ekzon. Ulda giyar mane no buzó? Faihánar rastattú bóle WY r buna gola de, Allahu Akbar, Allah zaga yián faihána goríballa na diyé de, Allah ulda hé bóli ere ín gola bela diyé de niki? Héndilla hamani me zodi háiye de óile manúic íbar Allah tobar toufik no dibo. Óde onora moloi ókkol WY ham goré de, ítarare waz hoiye bát hoór de, hítalla WY kiyé, Allah ín halal kiyá, Allaye gom maincóre hóraf hána no hábabo. E duniyar mazé halal hamani hamail de zuwa, hén duwai de ar. Hotá buzó na, enne za bái. Bái, o muhtaram buzurgo dosto, héndilla hodún ham soler. Sisin hátte óile manúic íba córaf háiye de yar tuáñra guná. Sisin zodi manúic íba laptop mac, 2 mac estemal goijjé de óile manúic íbar bóle kuwóte cahawat sáf gorí zaibo, buzí. Etolla héndilla hoiyaré Islami kantri ókkolor mazé kotolor faisala. Onora jayez faiyo né ba? Ona sáf gorí hoóidde, jayez asé né? Héndilla hóorottún fuaye tiañ lodde, íno najayez. Bafe zodi fuare mana no gorí ar fualla no bare de óile, fuar muhábbot bec óiye. Allah hoódde, "Ó bonda, tottú fuar muhábbot bec óile tuiyó hái dailo." Ela buzí faijjó né de diyan? Wa ikhwanakum, 3 lombor Allah formadde, ayattu aiyé furaibo, onor waz furaibo. Allah formadde, "Wa ikhwanakum", tuáñr báiyor muhábbot, tuáñr Allah Rosulor muhábbot, jihador muhábbot bec ówa foribo. Tuáñr muhábbot, tuáñr 3 lombor mazé tuáñr báiyor muhábbot, tuáñr Allah Rosulor muhábbot bec ówa foribo né. Keén tuáñr bái? Tuñí zodi decór mazé hákem óiyo de óile, tuñí zodi decór mazé fara zimmadar óiyo de óile, tuáñr báire zodi afgán marólle zodi zogora ói aró tuáñr hañsarir mazé zodi bisar giyé de óile, tuñí zodi tuáñr báiyaní tainle aró tuáñr báiyaní ditai diyo de óile, ubare zodi horai diyo de óile, ehón tuáñttún tuáñr báiyor muhábbot bec óiye. Allah hoódde tuáñr bái nahók óile nahók, hók óile hók. Zara hók tare de, tuñí zodi uta hók ekkena tuáñr báiyore bola fúle diyo de óile, hotá buzó tainne de. Allah hoódde tuáñttún, ó bonda, añár muhábbot tuáñr, tuáñr báiyor muhábbot bec óiye, ó bonda, tuiyó hái dailo. Amma amar eén soler né de? Soler duniyar mazé ehón foóiror faní háito bái, foóiror faní háit hoilé buijjó né? Tuáñgore ziyán hoó, goribó yían hoó de. Tuáñgore kosúri goríle honó hotá yá nái. Zar bazu bóle duk, tar hotá bóle furójor kuk. Zar bazu bóle moila, íta hotá hoilé yían ki hoilé, ehón duniyar mazé foóiror faní hái. Haré buzáiyum duktór hotá. Decór mazé hók bisar furai giyé goi, Allaye tolla zalem badcá musallot gorí diyé. Nizor báiyare thaim dei diya foribó decóttun. Allah 4 lombórot formar, "Wa ashiratukum." Tuáñr guccír muhábbot tuáñttú hom ówa foribó. Guccí fosad hono no sole elaiya, sole né? Onorá ikká asé né? Guccí guccí báiye báiye hoijja asé de, hoijja ín te di fela foribó. E guccí loi, o guccí loi báiye tuñí háñte moiyó. Añár guccí bóli hoi tani no faribá. Utaró guccí bóli hoçai no faribá. Allah hoódde de hoçaiyó de ó bonda, íte zitibá diyó toré, tuiyó hái de. Tarigán bái no de. Bettar tin noóile buzí, ó de thík asé, añctú soli. Fañs lombórot Allah hoódde, "Wa azwajukum." Tuáñr nek amma de asé de, beçi diba rongila, tuáñr dibar muhabbot tuáñró Allah Rosulor muhabbot, jihador muhabbot beci óna foribó né. Hozrot Ibrahim ibne Adham rahmatullah alaih, e gótona ekkán fori diyé. Rati dicár mazé, ekkere taimor mazé, beci boro dicár manúic accíl, cóore boro gór bacca. Hozrot Ibrahim ibne Adham rahmatullah alaih notún biya gorí aró aijjó mas 3 mac óiye de, ibá ferar mazé mas 1.5 mac aijjó bóle hamol óiye de. Tel no táile, ede tel lai de na. Há? Hoçé, hoçé zoldi moi. Ille to waz fura garibo. Hoçé to ebana dur hom diya. Ittadi ani zara, ittara ham ittara goró, zar ham zete goró. Hozrot Ibrahim ibne Adham rahmatullah alaih notún biya gorí aró bacca, boro gór bacca. Nizor bibir fúañti ratiya gúm giyé de, góror salor fore fore ono, yar agottu funno de fare manúic uggúa duñre. Ibáye dhak mari fusár lor, "Ettu rati ibá hon manúic óila, ar góror salor fore engori duñror?" Ettu ammare juab dede, "Onor uggúa disi, hale dusto, ar dusto óile one ettu rati salor fore ar laile na góror bútore aibá." Hoda aijja dinor mazé añáttu uggúa uñth azi gil goi, uñth de tuwai tuwai sidiya. Ki tuwai tuwai sidiya bóle zabe? Uñth tuwai tuwai sidi. Ibá hoó de bái, duniyar mazé tuáñr dóilla de kiyé no táibo. Hoó de kiyá? Añí kiyá bekuf óitam? Dólar mazé aijja de uñth salor fore tuwaiba niki? Keén hoiyé? Dólar mazé aijja de uñth salor fore tuwaiba niki? Etún mazé ubai juab dede, "Ó bacca, boro gór bacca, nizor bibir fúañti gúm de táki aró kul bisánar mazé neçe táki aró Allah to Rosulore tuwaiba niki?" ہوشیار کو کافی ہے کہ خورد نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر رسالت۔ Ibrahim ibne Adham rahmatullah alaih bolok córe cúru diyaró. Firaun dóijja bibi tule mule aijjé na tal diga. Tor fuare tarar mazé asé de ibá tor anun, kiyamotor marar mazé roindiya. Ibár bibir feçor mazé zibá bacca accíl, ibár feçor mazé dóre mattó ar juwan óiye. Decor mazé ibá president boinné, Baitullar mazé hój goitto giyé, fua bóle beci cúndor diyan dekí ar manúic ókkole boro gór bacca hoi, bekkúne istekbal gorér, bekkúne didar gorér. Jomme gobire ferai dóijje. Ete mazé bái o muhtaram buzurg dustó, Hozrot Ibrahim ibne Adham rahmatullah tair buçater zamanat, óde yián mazé maincé engori hal loi musabaga gorér de, ere bútore ki óiye de niki? Ibrahim mazé manúic uggúa óiye, boro gór bacca Ibrahim ibne Adham rahmatullah alaihir bóle fua. Tar cóñço ale maar feçot táki, baf ibáre bad di aró hoçé giyé ói, hoi no fari ibár bóle fua. Toi niki? Sukor faní bek gorí félai aró, to bek kabe aró, ó boina. Ó ibár baf eçé ehón asé bóli, ehón asé bóli ekká ó boina. Manúic ibá ekká ma dóri óiye goi. Ói ó dadi, ammar bafore ek nozor saibálla ammar can zaliyo, mui teyar asóm bóli dóri aiyé to mazé. Ibrahim bin Adham rahmatullah alaihi sujud gorí giyé goi. Ek betkáni aró baró to. Mui Allah loi wada goijjílum, duniyar mazé toré no saiyum bóli, tor mare no saiyum bóli ya. Mui Allah loi neri giyum goi. Ó fut, háli ya kiyamotor marar mazé tor loi dóro, ó fut, zagói, zagói, hókumot ekká cúndor gorí gorí. Ei, tui insáfi no goris. Ó Zammunna delar musolmanor morotfua, aijja tuáñr bibi diba, diba tuáñr garir sit. Ki ó bái, garir sit hoilé buijjó né? No buzó ni to, añára barbar buzái. Tuñí Teknafot tún sit ekkán rizab goijjó, tiket ekkán loiyó 320 tiya di. Hó tiya di bái? 320 tiya di, tiket ekkán loiyó, aró yián loi direct tui cóorot zo, direct gari loi cóorot zo. 320 tiya di gari sit ekkán loiyó bóli. Tui onó gari onattún sit yián horó, gari aró loi félai faribá né? Ó, tin bolor matár mazé zai, yá to notun birijot zai aró sit yián hanot gola mazé félai faribá né? Yián honó tuáñr óiye né? No buzó wa? Ela tui duti kúci no de, kintu kúci no de, tui bibi gole bóli ba tuáñr no zagói. Buzurg ókkole formaidde, ibá bóle tuáñlla gari sidor mesala. Endilla tuáñttún gari silli aró albida óiya lami zo hoijjiya. Eddin na eddin tuáñttún tuáñr bibir alok ói zo foribó, alok ói zo foribó. Tuáñttún bibir muhabbot homa fela foribó. Allah Rosulor muhabbot, jihador muhabbot beci óra foribó né. Aijja beriyai, beriyai endilla bóli añára duniyar somosto zulum bekkún bordac gorí. Aijja nizor bibilla bóli fattór bari. No buzídde onna nuwa. ذكرهن ليس لهن وفاء، وبعد الصباح وفاؤهن صباح. Ze bibilla jihadot no neelir, mane ze bibilla Allar rastar maze foran dibálla toiyar no óir, ze bibilla aijja añára hono ekkán ham gorí no farir, ze bibi ibár ofadari loi bóle, tin nasor boiyar loi bóle, kubarar. Ere, ere, boiyar no ba? Boiyar ibá, zende baki táke né ze? No mate wa? Baki táke no bái? Baki no táke boiyar bái aró zagói. Bibir ofadari tuáñttú bóle eddin furai zaibói, eddin bóle furai zaibói. Allah duniyar maze bewafa banaiye, bewafa banaiye, maiyafuaindor dóilla bewafa duniyar maze no banaiye. Bái o muhtaram buzurg dustó, etolla añárattú bibi fuain bacca ókkol kurban gorí dibálla foribó. Añára zodi kurban no gorí de óile, ettór maze tarar fore zulum óibo de, yián uánottú aró tuñí jan diba de, yiánottú aró boro óibo. Suke dekó bái. وأموال اقترفتموها. Kille sorom borom maze tuñí hamaiyó de malottú aró. Ze mal tuñí halak ónnan tuñí bordac no goró, mal inottú aró tuáñttún Allah Rosulor muhabbot beci ówa foribó. Ó Zammunna delar musolman ókkol, hajjat sóri zodi beci aró Allar rastar maze no do óile, 100 dile no óibo. Allah dóngco goríbo. Tuáñr góror maze tiyar bona fere 100 din, góror maze ille no óibo. Tuáñr góror maze cúna asé de, ín góror maze gora ille no óibo. Ínor muhabbot tuáñr Allah Rosulor muhabbot, jihador muhabbot beci ówa foribó. Ehón añára mal dibálla toiyar no ói, onora mone goró, onorar Mongdur maze Allah 100 bosór hamai de doulot eddine furai ki no fura za bái? Fura filaibo no bái? No fura? Etolla Allar rastar maze mal dibálla ki ówa foribó? E malor muhabbotottú ar tuáñttún Allah ar Rosulor muhabbot beci ówa foribó. Zodi Allah ar Rosulor muhabbot, Zator muhabbot, malor muhabbot goródde bec no dóile, Allah hoódde, "فتربصوا حتى يأتي الله بأمره." Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Makkattún Modina hijrot gorí baade, sahabaye keram ókkole bibi félai gil goi, mal doulot félai gil goi, gór félai gil goi. Ek sahabi arek sahabire górolla duare loi zai bera hatti aró, "Ó mor Makkattú aiccó de muhajir bái, mor góror maze sairgúa bibi asé, tuáñttún ziba fosón lagiba tuñí sailé óibo, mui tuáñre talak diyaró di dilim." Hotá buzí no faro bálla de. Foribo na, ummot añára tuwai faijjum na. Ela dektam mane añárar matár uore gór fore, no tola hano ki añára saide faijjum na re ó bái. Ó na, añára barbar hoir, kuinna buke tatta aibo buli no bani, no bani ar ekta boi de asé na? Mato na. Asé na re ó bái? Na, yatolla beggúnottú huciyari sáte ki gora foribo? Allah ar Rosulor muhabbot, jihador muhabbot beci óiye de óile iman mozbut óiye. Allah hoódde iman mozbut óiye zodi amole soleh goijje de óile, ar bondó ókkol nai tinnan bot, ar bondó ókkol nai tinnan bodda bodda niyamot. Hoón niyamot dibo de, "ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم." Yar agor manúic ókkolore zendilla añí zominor girós banailam, holifa banailam, ar bondó ókkolore zomin yíanor maze nam dóri aró tiyai no fare de zomin yíanor bóle Allah girós banaibo. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ar Gazwaye Hóndakor zettót maze lorai cúru ór, Mokkar tamam kafer ókkol Modinare fúrai felaibálla, musolman fúraibálla, musolmanor maa boin fúraibálla, kafer ókkole bekkún mocuwara gorí aró Modinar uore zettót maze hámla goitto zar. Ibare Gazwaye Ahzab, Gazwaye Hóndak, Ahzab mani hizbun jama, Ahzab. Dai dai ókkol dol ói aró Modinare ekkuare fúrai felaibálla zadde. Kiyóre fúraibálla bái? Modinare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor parlimen accíl de Mosjide Nobowi, jiyolhana accíl de Mosjide Nobowi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ofis accíl de, rum accíl de Mosjide Nobowi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kantonment accíl de Mosjide Nobowi, madrasa accíl de Mosjide Nobowi, markaz accíl de Mosjide Nobowi. Óile ze Islami andolon eille de ze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mosjide Nobowir bútore biyasana gorer. Ó sahabaye keramor jomaat, niki jihad, añára jihadolla baáre mikká neeli goríyum, niki añára Modinar bútore tái goríyum. Hotá buzó na, tái no zano rakkó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore mocuwara der bout na bout dilla. Hozrote Salman Farisi rodiyallahu taala anhu mocuwara der, "Ya Rosulullah, añára Faresor maze dekí, ducmon ókkol hámla gorí no fare, mane bodda bodda gór ókkol kuritam." Rosulottún yián fosón laiggé, 3.5 mail gór kure. Hoti, ho mail bái? Saре. Fataijja 12 hát lambaiya 3.5 mail. Hemmikka yó 12 hát. Hemmikka lamile uri no fare fán. Ikka fal mari no fare fán. Ó Allah. Sahabaye keram ókkolottún háiballa rocót nai de thaimor maze. Sahabaye keram ókkolor gar gosto bole saf gorí gorí giyói. Peigambore Huda sallallahu alaihi wasallam amai Abu Bakr buli za. Sahaba ókkolore dake de aró cántir tasolli der goi. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. واغفر الأنصار والمهاجرة. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. واغفر الأنصار والمهاجرة. Ó Allah, duniyar ayaci, onor ayaci no, onor de pegambor sahabaye keram ókkol muntore. Ó Allah, duniyar ayaci, onor ayaci no, إلا عيش الآخرة. Akérator ayaci bála de, akérator ayaci moza de. واغفر الأنصار والمهاجرة. Allah, tui Ansar ottu Muhajiror modot gor. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor muntun. Sahaba hoó de, "Ya Rasulullah, mor bek golti golti, mui uzu ói no farom de." Ki hoilé de bái? "Ya Rasulullah, bek golti golti, kessú hái no farom de, bek goli giyé de." Beçar mazé ya Rosulullah lamba uggwá siyón mikká uñthá dóilla fattór bani diyaró, kiyal goré uzu taban. Tek hok diya no ban sahabaye keramore, ek mikká 12 hát, fataijja 12 hát, ó ikká lamba ya 3.5 mail gór furadde gar bútore dóri giyé de. Hok diya uzu de beçar mazé fattór bani diya. Pegambor sallallahu alaihi wasallam, sahabi zettót mazé fek tuli aró fattór dagair, pegambor de sahabi, mor beçar mazé duwa bainno ma, duwa bainno bole de. Mor beçar mazé duwa bainno ma, ekka sahabi, mui yó fek tuli no faro hoddé. Allar nobi dormo iyanore hondok gori aró beçar mazé fattór bani, ar diya zammunna delor mazé foóñsai de. Ó zammunna delor musolman ókkol, tuáñr dormo duniyattú furai zargói, tuáñr dormo samot bekken fidano. Onna zabe. Sahabaye keram ókkolottún kutti kutti bodda fattór eno óiye goi. E fattór engori kulali mari zar, honda mari zar, luwar bol tule bari mari zar. E fattór e mazé fari no fare. Mazé sahabaye keram ókkole pegambore hóbor diye, "Ya Rosulullah, fattór uggwá foijjé de, añára báñgi no farir, ehón keén goittám?" Pegambore zettót mazé bismillah hoi, zettót mazé bari maijjé, ikká boro cóñçot giyé. Zettót mazé hoódde, mor sahabaye keram ókkol, mui cóñçot ibár mazé Kaisoror hoódde mulke Farosor baiyatot Kaisoror hoódde futa añçi dissóm, Allaye tuáñrare ín fota gorí dibo. Fota mani azad gorí dibo. Yar bade pegambor ar bari maijjé cóñçot ikká giyé. Amar sahabaye keram ókkol, Rumor de Faresor futa añçi bekkún dehómor. Ikká Kaisoror de Kisror futa añçi, ikká Rumor de Faresor futa añçi dehómor, tuáñralla ín fota goríbo. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur khilafotor zamanat sahabaye keram ókkole Rumor de Faresore fota gorí aró Islami kantri banai diye. Banai diye de. Ó zammunna delor musolman ókkol, Allah formadde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Tuáñra kafer ókkolor bol dekí aró, kafer beci dekí aró, tarár hátiyar dekí aró, tuáñra perecan no óiyo. Allah hoódde, "وأنتم الأعلون." Tuáñra hámica uore táiba, zitat táiba, zitat táiba. إن كنتم مؤمنين, iman loi aró mumin óiye de óile. Ó dóri lana de. Allaye sura ibár mazé tin kisim maincólla halakiyotor hóbor der. Ek kisim gibot goróinna, dui kisim maincór aittu óinna, guitta guitta aittu óinna. Kisimor manúic óilde mal joma gorí aró malor hók adai no goróinna. Tala buzí faron né? Hotá sáf gorí Kuranor maana yián sáf gorí buzíballa cesta gorí. Monot tában goríbo. Hon manúic? الذي جمع مالا وعدده. Manúic hon zine malore joma goríyere, malore gonat táke. Bokil ókkolor sifot lagedde, góror mazé tiyar buna uggwá táile górot táa bóle, hono ekká hoimme né, hono ekká beriye gorí dinne, hono futuinne ekká logi dibo né, ba buzón né ki? الذي جمع مالا وعدده. Allah hoódde malore joma gorí baade, malore gonat táke. Ói, يحسب أن ماله أخلده. Íte guman goijjé de tar mal hámica táibo buli. Mal hámica táibo buli guman goijjé. Allah, Allah hoódde hargiz no táibo. لينبذن في الحطمة. Zodi hotá bela goré de óile, añí tare hutamar mazé diyum. Hutamar maana, en ói, ze óine manúic ókkolore sáf gorí toba gorí felaibo, sáf gorí hái felaibo. Ettú buzí faijjó né? Malor hók adai no goróinna, maincór gibot goróinna, maincór aittu óinna Allar zate pake jahannamor wadi dibo. En óile mal óil, ze malor zahát no de de, ze malor hók adai no gore de, tolla Allar zate pake manúic inore tolar mazé bóle malor bonile tonda rakkí dibo. Malor sombonde ekkán gótona leké hádis córifor mazé. Mishkat Kitabul Fitanor mazé asé, ahéri zomanat doriyaye Furat zibá asé, doriyaye Furator mazé bóle zominottún tuni cókkol loi cúna ókkol báci uçíbo, tuni faman cúna. Ín Erakot dóijja de. Ebabe uçíbo de manúic ókkol mani loito zaibo, zaine motore bafe fua kotol goribo, fuaye bóle baf kotol goribo. Saf gori kotol goijjé baade ekzon baki táibo. Ezettar mazé bóle tuni hásil gori faribo, ten dhikka zaibo, baf boijja, ban dhikka zaibo, fua mora, malin halla ken goitto, en uggwá thaim aibo. Zomine cúna oli dibo de ala. Borma mullukor mazé tuañ gori cúru óiye hoódde no ni de. Zomine ki oli dito? Ges oli dito. Arob doulattú tuañ gori cúru óiye. Zomine petrol ottu kerosene ar aiyé, diye na? Yar bóle 50 bosór agottún, mattro 50 bosór agottún. E fukor murar gas ókkol loizai loizai bóle heramor mazé, Arobor mazé estemal goijjé. Ho bosór óiye de? 50 bosór óiye. Yar 50 bosór agottún Arkanor saguan gas, Arkanor hori gas ókkol loizai aró Arobot estemal goijjil, gorib accíl de dec. Kintu Allar zate pake mazé kiyamot goribar thaim aibo, cégai Arobor mazé zominottún petrol ókkol nelai diye, kerosene ókkol nelai diye. Saudi Arobor bóle, ektibar bóle, tel besa loi sára duniya bóle, 2.5 din hái fare. Hodin hái fare? Ar ek ekka tuañ, beci tuañ. Ahéri zomanar mazé tiya loiya no táibo de zominor mazé. Añí onor hañsé zaiyum, zahát tulla na, ar añí tuañ goró giyói zahát hái no faijjum. En hoi baade, zahát loiya kiyá no táibo, doriyar mazé zahát bóle báñki diya foribo. En uggwá thaim aiyé, thaim ibar bóle hoódde nai. Onora noóile, zedún ciz ókkol manúic or matá gona ciz ókkol duniya dibálla toiyar óiye, iín zodi zalla diye, tará zodi foóñsito, honi gottún duk gorí hál gorí bakka no óito. Mui iddúri de thaimor uore. Maze maze aina haf gorí, aina haf gorí buzí faron na de. Maze maze sur gorí ókkol. Maze maze boi roiye, untú aiyér, goru diye, kumainna hái félai ar góror maze firis goijje. Ba buzón niki de? Eçé ottún tiya diye, bilding bainne, oda ottún tiya diye, ambulans loiye, iín loi ar ec gore, er musolmanor matá gona tiya loi. Hé, hén óiye foicá Allah hén dero, kintu zaga borabor no foóñser, hén ekkán thaim aibo, onor górot foóñsibo goi. Onottún honókkán tiya Allah sinta gora no foribo, mal fuqara akhsha alaikum. Pegambore formaiyé de, mui musolman ókkol ore gurbot ore no dhorom, iman hárai buli dhorom diya. Kiyá ottún añára iman hárai? Añára iman besi buli odin hoilam ba. Eda ottún añára iman besi buli, eda ottún gaire kom iman kobul gorer, koto hor hobor. Yusuf diye. Bole, Fahim enor ekti sokkor bútore diba, boro ekti saz diba buli Islam kobul gori félaiye. Tai kom, kafer kom, utpodoiya kom. Iba buli Islam kobul goijje de, aijja 60 din foijjonto ói giyói, kobul goron na. Eda ottún tara Islamor ekdom niyamot okkol diki aró, Islamor kimot okkol diki aró Islam kobul gore, eda ottún Islam firai der. Eda ottún Islam boro giyói. Eén thaime foóñsar de, iín Islam firai der. Mottor bóle uggwá maincé honókkán zagat zai baade, Kiristan ókkolor dórmo zodi toblig goijjé de óile manúic íbar bóle matá gona beton mace bóle 4000 tiya Bangla tiya. Ehón eén eén ham ókkol gore Islamottú firaibar. Mottor ki Allah de? Manolla, Allah hoódde héndilla manúic joma goróinna ókkolore. Ki goríbo de Allaye? نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. Héndilla manúic ókkolore Allar zate pake eén óinot furai dibo, ze óine hoilla furai di félaibo, bana gas furai dibo na. Hozrot Isa aláihis salatu wassalam ek mottor ek sofar ot bera nille thaimot Isa nobi aláihis salatu wassalam ziba Hozrot Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam or 65 bosór maze faisala accíl, 65 bosór. Ziba hoóre ehón asmanor uore monot táke, anda hoibar abar murubbi tará. Isa hoóre de ehón asmanor uore foida óiye, mattú óiye, baf no accíl, Hozorot Jibrailor fúle foida óiye. Ek din bóle sófor ammá neillé thaimot, rati rati bóle hottór giyé, hottór zai baade fokkor mikká uggwá manúic lok faiyé. Fokkor hoilé buzí faijjó né? Keén fokkor de buzí faribá. Hozorot Isa alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ai nobi Allah Isa, onor fuañti more ekká loi zo na, one zikká zo, mui ekká zai, óde tui mor fuañti ki ham goittó, óde onor sóbot ektiyar goittó, ahératot giyé." Hoddúr zati, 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 bodda ekkán doriya fori giyé goi. Ela doriya faraibálla noó nai. Honó bebosta nai, hásuri kul bái bozar dóri zaga yó no. Hozorot Isa alaihissalatu wassalam manúic ór bola no doriyar ó, bismillah bóli doriyar mazé théng diyar añçi giyói. No buzón niki zan? En no fare niki de? Iín boiyar batácor fore mosolla bicáiye namaz foijjé de buzurg ókkol beci asé. Hozorot Rabiya Bosoriya rahmatullahi alaihi ek motto bóle doriyar mazé mosolla bicái namaz forer. Foro foro to bái, doriyat. Hozorot Hasan Bosori zai foóñiccé goi. Hozorot Hasan Bosori boiyar fore bicái namaz forer. Foro bái, ó tin hoton mole sabo niki hó? Allar zate pake ziyán goittó sai, yián gorí fare. Huzur, gumel dusol óiye. Huzur, eke gorom faní to. Ei amar to imam sáb zuror are zuri loi na, koiba. Ibare zuror dak bekkún ibare di dibo, zuror dak dibo, inshallah. Iba ekzon zuror ban. Hozorot Rabiya Bosoriya doriyar mazé mosolla bicái namaz forer, kitabot lekér de, Hayatul Haiwan mazé lekér. Hozorot Hasan Bosori rahmatullahi alaihi matár uore zai batácor fore mosolla bicái namaz forer. Onora bout kiyottún yad faire táibo. Ar fottá da onora Berampur hálot zaniba de bout manúic táibo. Holil bor hoi, toiyari bor hoi duwa manúic. Fúinno túinno no hotá ni. Ar babottú aini de bade boyan fúinni de. Ítara bóle doriyar mazé sador bicái ar thenna de baitto. Nodi de. Endilla buzurg ere Arkanor mazé asé. Ar foddada ói ar baftarar dada ari ze ar foddada. Toi Hasan Bosori rahmatullahi alaihi Rabiya Bosoriya doriyar mazé mosolla bicái namaz foredde zuwa. Hozorot Hasan Bosori rahmatullahi alaihi boiyar mazé namaz forer. Rabiya Bosoriya salam fire bade hoódde, "Ó Hasan Bosori, doriyar mazé mui mosolla bicái namaz forar modde dekí aró tui tahajjud lagi aró hawar batacor fore mosolla bicái hoódde niki? Yián tor hotá no, doriyar mazé mas táke de, batacor fore fokkí táke de." Taike to miyaijje to uri farer, doriyar mase foijjonto fanir fore asuri farer, yián hono dhoóñr hotá no. To onora uán buzaitté wa, Hozorot Isa alaihissalatu wassalam ki hoiccíl bái? Doriyar zettór mazé fori giyói, Allar bonda ibár átot dóri aró Bismillahir Rahmanir Rahim buli hoi, átot loi baade doriyar mazé then di aró doriya farai giyói. Farai baade ela fukai foóñiccé goi. Fuk zettór mazé aicce, hóroin uggwá lok faiyé, hóroin uggwá dóri baade zoba gorí, ibáre kebab banai, búinna banai aró há cúru goijjé. Tinnwá bóle ruthi aiccíl, ruthi hoó de, tinnwá. Fokkore, fokkore cúru gorí bodiya. Ruthi tinnwá ekzone uggwá uggwá hár. Iín hono e ruthi no de, 50 tikka ruthi no saiyó. Bodda bodda ruthi, Saudi Arob giyé tará 24 ruthi dikká rastar mazé. E ruthi tinnwá accíl, uggwá bóle Hozorot Isa ar, ar uggwá fúañti giyé de manúiccúare hábar. Hozorot Isattún fanir tar laiggé, doriyar mazé faní háito giyé, áñçi aró áñçi áñçi ruthi uggwá sur gorí hábi laiyé. Hone háiye de? Ruthi zettór mazé hábi laiyé, Hozorot Isa alaihissalatu wassalam fusár lor, "Ó bái, ruthi hone háiye more ekká hoó de na?" Hoóde, "Hone háiye hoi no farom." Iín duizonor dormiyane fadile 500 fut goi no fare de to. Ela duizon fare tará nai ó. Uggwá Hozorot Isa ar uggwá manúic ibá Allar nobi óile misá hotá no hoó. Hoibá hoó de hono? Óde ruthi hone háiye mui hoi no farom. Óde accá óile ki tui Ekkán balu dóra goijjé. Balure hétab goijjé, "Ó balu, tui Allar hókum loi cúna boni zagói." Malolare male hálak goré. Ó musolmanor jamaat ókkol, nizor fuaindóre nizor torikar mazé, nizor mirasor mazé mal doulotor ekkán behétor ciz duniyar mazé dibálla cesta goríba, elóm diyar diya. Ki dibálla de? Elóm. Ar hotá hoití de, añára babottú ekkán azari ittú mirasot no fai. Kintu aziya zominor mazé Allar zate pake miras fai de, ettóra cúndor gorí solar. Hozorote Al Mansur, Imam Mansur rahmatullah alaihire manúic uggwá tor Hozorote Holifa Mansure sual gorer, "Ó Abdur Rahman bái, ó fuañijja manúic, boro alem." Hoóde, "More ekká hone nosiyot goró, more ekká hone waz goró." Ki goittó hoibo bái? "Hone more ekká waz goró." Baácca hoóde Holifa Mansure. Hoóde, "Accá, waz goittó mone, tóile hoóde waz fúno." Boro bin Abdul Aziz rahmatullah alaihi 2.5 bosór hókumot goijjé. Lazottún bic hábai mari félaiye, nizor guccí ókkole. Ki loibálla? Hókumot loibálla. Hoóde íba morot ottór mazé, híbar góror mazé 17 hoóde cúnar thiañ accíl. 17 thiañ. Hoóde entú maiccí íbar kobor ot dofon gorá giyé goi. Dui thiañ hoóde kobor kinar mazé giyé goi, hát thiañ fura giyé goi. Ar hó thiañ asé de? 10 thiañ. Góror mazé morot fua accíl 11 wá. 10 thiañre 11 e borat goi loiyé. 75 goribo. Hoóde íba duniyattú giyé goi. Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaihi duniyattú fura giyé goi. Kintu fuaindóre de beccar mazé dinot elóm di giyé goi. Zaga di no za, gura di no za, goru di no za, cúna di no za, ubbare di no za. Buzón né ki no za? Íba duniyattú giyé goi. Íbar fuain ókkole jihador moidanor mazé 1000 suwari diyé de, hoóde mottú bedi kom. 500 suwari diyé de, íbar fuain de 100 suwari diyé de. Januar ókkole lorái goríbolla. Hoóde mottú bedi kom. Hoóde yar agottún, Umar bin Abdul Azizor agottún Abdul Malik bin Marwan raza gorí goijjé, hókumot goijjé. Fuaindóre elómor doulot no de, fuaindóre hókumotor mal bekkún bari diyé giyé goi. Íbare fuaindóre rasta rasta bik mangé de homor. No buzón né ki de? Fuaindóre ki di giyé de? Fuaindóre doulot di giyé, zaga di giyé, hókumotor beñkot loi diyé, thiañ di loi diyé. Hoóde íba duniyattú zonor baade, íbare fuaindóre rasta rasta bik mager, horom mager. Razagiri goijjé de maincór fuainde. Yá babe ki di giyé de? Zaga di giyé, goru di giyé, gura di giyé, buc di giyé, umbari di giyé, guda di giyé, fuain bidec di giyé, elóm no gora, córiyotor elóm no gora. Íbare fuainde rasta rasta bik mager, ubare fuainde hókumot gorer, jihador moidanor mazé komandar gore baade, jihador saman bekkún der. Niki fuaindóre doulot donnan beci behétor óibo, niki elóm donnan beci behétor óibo? No buzón né ki de hotá? E doulotor sombonde, elómor sombonde Hozorot Ali sábottú sual gorer, "Ó Ali sáb, niki mal beci behétor, niki elóm beci behétor?" Hoóde elóm beci behétor, elóme elómolare basa. Elóme elómolare basa, male malolare hálak gore. Abdul Rahman Sherai, ó Ali sáb, elóm beci behétor né mal beci behétor? Hoóde elóm beci behétor. Hoóde kiyá? Hoóde duniyar mazé malolar ducmon beci, elómdoror ducmon hom, elómdoror dustó beci. Hoóde de? Hoóde ki de? Fólana bóle botta bóle zar. Íbare ekka ador gorí, fólana botta maicco, íbare ekka ador gorí, lage de bekkún to torkari dibo. Kintu mal táile kiyá, fólana boro beci óde mal ólo, ítar mal tó ekka fuaito ya, óde ekka dom no óito na, íta aró beci badi gore, mutuwalli gore, mode monen gore. Ó ki no hobe, íbattún ducmon beci, mal ólattú dustó beci, mal ólaye mal ólare hálak gore kotol loi za. Ei gore hoiye. Elóm Íte mazé tin botta botta cúnar tare zidi zidi gorer. Hozorot Isa zidi wadi ar ki goi. Hotá buzí faron na? Manúic tó aiyér zaga yíanot tó aiyér. Aiyér de thaimor mazé saáte moidanor Kuranor mazé tinnúa botta botta cúnar tal uggwá manúic só ói roiyé. Dui zone mocuwara gorédde, ítare hótom gorí dile betor óibo, yá hoóde añára mallum faiyó. Mone hoódde, aiyédde zoli zoli Imam Gozali rahmatullah alai nizor kitabot lekédde de, uggwá añárar hotá hoói diso, tui yá mui yá mouloi no hoói diso, í gafsala mouloi. Tará bóle dui bái aiccíl, uggwá Imam Gozali ar uggwá Ahmad Gozali, ottór alem Saudiya. Nizor dhoóñr báiye nomaz foraile bóle, cóñço báiye bizottu nomaz no foitto. Dhoóñr báiye maáre fisar der, ó ma, tor fua beci botta mouloi niki, mor bize nomaz kiyá no forer? Maye hoódde, "Ó fut, zará mouloi re, tarár mazé mouloi no hoile maincé mouloi hoibo né? Zará mouloi re, tarár mazé kodor no hoile maincé kodor goribo né? Tui ekka bizottu nomaz foris na." Accá, thík asé, ó ma. Inna gorí fajor nomaz foitto giyé, dhoóñr báiye imamoti gorér, cóñço báiye nomaz forer. Azan imma nomaz fori górot aiccé. Dhoóñr báiye baade salam firi aró añár futu nai, añár futu ki hoilé? Futu añár bize nomaz kiyá no forer? Añár añár to amar no táile to behétor aiccé, ehón nomaz fagiri aiccé. Manúic ókkole no hoibo né, kera golti óiye, tai cúre no hoibo né. Maye dahái, maye elom daro. Ó Imam Gozali, tui Ahmad Gozalir bizottu nomaz kiyá no foros? Ó ma, keéngorí foittum? Tor fua nomaz foitto mazé tor fuare kolo. Tui no loi, maiya maincór hái loi, dano ki goi tor nomaz no foron diriya. Ki loi bolo de? Tor fuaye nomaz foraite thaimot, tor fuare kolo diyana diyana maiya maincór hái loi, aro dano ki goi. Ó ma, tor dage tor fua hoiye, ó ma, tor fua tui ruzar loi za. Tor fuaye kitab lekédde wa, kitabor mazé haizor masala leká forer. Buzón niki de? Tor fua tui dourane nomazor mazé masala yián yad goijjé, tolla, mottú kocto gorí dana hoiye. Eta nomaz báñgi de aiccé de maye hoódde, "Ó fut, buzí faijjum, buzí faijjum, tui mor fua Ahmad Gozali, tor botta to mouloi sáb hobi ya." Ettin bóle janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummot dekédde, Allar nobi bóle Hozrot Musa to Isare hoódde, "E, tuáñrar ummotor mazé, mor ummotor mazé Imam Gozali dóilla manúic dehái dase." Hoçé hoódde bái? Isare to Hozrot Musare bokol gorí hoódde, Imam Gozali dóilla manúic dehái dase tuáñrar. Halaki Imam Gozali Rosulor no deké yó. Allar nobire koborot hoói gorí, fana fana fana, beén mouloi sáb óiye, koumore eén gorí aró kitab ókkol leké. Ei Imam Gozali sábe Mukashifatul Qulub mazé Hozrot Isar gótona yián leké. Onoráttu biccác óibolla hoiddé, ekka dilor mazé akida boibolla. Uitará dilor mazé mocuwara ki goródde be? Hoódde ite ekzon itare kotol gorí baade, hoódde mal bekkún hára gorí faile beci behétor óibo, ite hoódde báiye, tur hodin salatu. Tará tuka fokkar salake, tará furo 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 te hoódde báiye. Hoódde tuáñrattú more kotol gora no foribo. E malo tin dala asé, añára tin zon, ek zon ek tala, ek tala de borat goijjó. Hoódde accá, thík asé. Mocuwara gorí baade, ek zon hoódde, ya, tuáñra hoódde tin zonor bútottún. Hoódde ek zon meherbani gorí hoódde bazarot zo. Bazarot zai baade hoódde kessú hána mani kini ano goi, hoódde añára aiyóre hái faribán. Ela bazaror mazé ek zon no zano. Ite bazarot zai hoódde tolot poisud gorí bái aiyóre baade. Hána dui zon Allah duwa paresar hána anatte zuwa. Te tini hánar mazé bic diye. Uitará dine mori zaibálla. Ki diye de? Itará tini zone mori zaibálla bic diye. Itará tini zone bic háibar agottú mocuwara gorí félaiye de, bic diye de hoi no fare. Óde ite aile mottor tare kotol gorí felaiyum, añára tini zone borat gorí loi felaiyum. Ela uite ai baade hána gosai di itará hána na itará kotol gorí felaiye. Ela itará hána aito goijje, hána ai mottor tini zon mori giyé goi. Ela zon mane tinna cúnar tara tinna lac fori roiye. Hozrot Isa alaihissalatu wassalam zomine añárattún abar añári aiyére saádde tinna lac goijja, tinna cúnar tara diya zai roi giyé goi. Mani niki maincór niki jan basaiye, niki jan hálak goijje. No buzón niki de? Kintu elome maincór jan basa de, elome maincór mal jan hálak no gore. Ebar Allar zate pake mal ola zine malor hók adai no gorer. Malottún zohát de, malottún hók adai no gorer. وبأموالكم حق للسائل. Ó musolmanor jamaat ól, tuáñra diyónne manor mazé gorib kenor hók asé, Israilor hók. Ba buzón né ki de? کسی کو بخشا ہے تاج سر پر، کسی کو در در پھرا کے مارا۔ Allar zate pake tuáñre doulot diye, gorib kenor górot goli faribó buli, góror mazé luwar doroza di aró góror mazé doinor doroza fotti óiye de, mani na ma tar hók asé zaniya. Íte tar hók keén goittó asé de bái? No buzón né? Íte tar hók maito aiccé de, tuáñr maito aiccé de no. Aijja tar hók maito aiccé de re, tui zodi no di aró doroza fotti óiye de óile, Allar zate pake tuáñre mani maito no dibo, mani